Орусчамы айтайым? Сагъатдачыкъда айтма. Къарагъыз, багъалы джамагъат, эгечибизге, Огъары Маррагъа къонакъгъа келгенме. Кёремисиз, урчугъу ийире турады. Анам эсиме тюшдю. Анамдан 3 джылгъа гитчеди. Ту, машалла. Къор болайым мен санга. Бархозланы Супият, устаз, белгили, махтаулу устаз Огъары Маррада. 80-чи джылда Георгадзеден, Москвадан орден келген эди. 80-чи джылда? Тоба, тоба. Союзну заманында. А не деб келген эди? Уллуракъчыкъ бир айтыгъыз. Да, айтайым. Муну салайыммы? Турсун алай, неме этиб, сёлеш да бар. Мен орусчамы, къарачайча? Къарачайча айт, андан орусча да сёлеширбиз. Бусагъатда къарачайча айт. Къачан, къайда туугъанынгы айта кел да. Мен Эски Тёбекейде, Усть-Джегутинский районда, 33-чю джыл, 23-чю февральда туугъанма. Иги къызчыкъ болгъан эм, барысын да эсиме тутама. Ол бирер машинагъа миндирдиле, тамагъым ауруйду да. Машинагъа миндирдиле да, ол... Къалай болгъан эди ол, эсинге бир тюшюр, эм алгъа немсала келгенми элле, сизни элигизде бармы элле немсала? Бар элле. Ну, къалай эди ол, бир хапар айт. Ала бизге алай хата салмагъан элле. Ариу да айта элле, тынгылаб да кете элле. Алай-былай деб айтырча хата салмагъандыла. Сен школгъа бара эдинг, андамы окъуй эдинг? Биринчи классда. Мен анда немеде окъугъанма. Неме, Южно-Казахстанская область. Пахтааральский район, совхоз, каучук совхоз. Анда баргъанма школгъа. Сора сен ма былайда немсала келген сагъатда, ну, уже уллу къызчыкъ болгъанса, 7, 8, 9 джыл, эсингде къалгъанла да, къызылла къалай келгенлерин, къазауатха кетгенле, сизни юйюрде джууукъ, тенг ким болгъанды, аладан да бир айта кел да, кёчгюнчюлюкню юсюнден сёлеширбиз. Мен атамы иги танымайма. Атамдан анамы къарнында къалыб. Къазауатхамы кетген эди? Къазауатха кетиб, къазауатдан къайтмай къалгъан. Ой, Аллах рахмат этсин. Атамы алты къарнашы бар эди. Барысы да къазауатны сынагъандыла. Барысы да кёргендиле. Бир джангыз эгечи бар эди атамы. Ансы барды мында. Кимледен тукъуму атангы? Боташев. Боташладанмы эди? И ол къарнашла барысы да баргъанла къазауатха? Кёзюу, кёзюу. Къайтханла ким болдула? Къайтхан джангыз биреулен къайтхан эди. Юсюп деб. Аллах рахмат этсин. Тёрт къарнаш ауушханды, не, анда джан бергенди, ауушхан дерге болмайды, джан бергенле. А къалайдан ишден къагъыт келгенмиди? Эсингде тюлмюдю? Неме, белгили къагъыт келмеген эди. Алай. Сора аны бла айтама да, джукъ зат алыр мадар болмады. Къызылла келген сагъатда. Ну, къалай келген элле, эсингдемиди? Былай ол тюрсюнле не зат эте элле? Ненча... Кими тюрте эди, кими къычыра эди, уруша эди. Терк-терк, дженгил-дженгилми дей болур элле. Къымдагъыз дей элле. Эрлай машиналагъа миндириб, джюгете аягъында поездге, эшелоннга миндириб бизни, хайуан, малланы джюклегенча джюклеб, алай. Мал вагонлагъа. О, мал вагонлагъа. Хар станцияда тохтасала, чабыб, анам суучукъ ала эди. Мени джангыз бир къарнашым болгъанды. 10 джылны тамада менден ауушханды ол да. Аллах рахмат этсин. Ансы экибиз болмасакъ, бизни, анамы сабийлери болмагъанды. Аллах, Аллах. Алай. Ол къыйын джерде кёчгюнчюлюк да болду, къазауат не заманы болду. Иги не этген элле бизни баргъан джерибизде. Тюбеген элле иги. Къазакъламы элле, орусламы, эл орус элмиди? Биз болгъан каучук совхоз, анда къазакъ джокъ эди. Хоншу бир 5-6 километрде ортабыз къазакъла джашай элле. А биз орта школ, неси да, хар неси да иги болуп, эрмениле бар элле, азербайджанла бар элле. Ала да бизнича кёчюрген миллет, кёчген миллет болуп. Биз баргъандан сора кёп турмай аланы башладыла. Сюргюнлю миллетле. Кёчгенча да болмай, сюргюн. Къыстау джуртларына. Немеди, кёп турмай аланы башларына бош этген элле. Иги миллет элле. Орусла, кёбюсю орус. И вот ма аллай кёп тюрлю миллетлени арасында шохлукъ иги эди деп, мени акъылыма алай келеди. Бар, бар эди. Шохлукъ не, бир-бирлерине. Чыртдан да ала да, биз да сизнича болуп келгенбиз деп, бир да иги кёре элле, эгеч-къарнашча. Алай шох, шох. Аланы рысхылары да бар эди. Ишлеген миллет элле. Кёп турмай андан сора греклени кёчюрдюле биз болгъан джерге. Грекле бир да иги ишлеген миллет. А ол заманда помидор, баклажан, къайдам, огурча, аллай немелени, аллай неме битдире элле ала. Бир да уста элле аллай затха. Ала битдиргенни биз да аладан юренип, кёрюп битдире эдик. Биз болгъан совхозда каучук, ма бу баппаханны коренлери. Баппаханланы. Джыйгъанмы этегиз аланы, баппаханланы тамырларын? Резин, резин. Резинмиди ол баппаханланы тамырлары? Аладан резинми эте элле? Каучук совхоз аны бла эди. А сора аллай бир баппахан къайдан табыла эди? Да, салгъан эте элле. Салгъан дамы эте элле? О, салгъан этип, урлукъчугъун сепген эте элле. Тоба, тоба, баппахан, ну, поляла. Сыртда затда ёсген сабанла. Баппахан тюл керти. Алай. Сора уллу полеле. Ол баппахан рядла болуп, 2 кило эди норма. Аны джыяргъа къаллай бир заман керекди, 2 килону? Бир кюннге? Аланы бичселе, ма чыммагъакъ болду да, бичди. Ол акъ немени тюбюнде къара урлукъчукълары бар эди. Вот, ма аланы. Урлукъларынмы джыйыгъыз? Урлукъларын джыйыкъ да. 2 кило эди норма. Да аны къаллай бир джыяргъа керекди? Бир кюннге джыяламыгъыз аллай 2 кило? О, тоба, тоба, тоба. Сора джел болса, учурду да кетди, джукъ да джокъ. Джукъ да джокъ. Ай, ай, ай. Алай. Сора ол джыйгъанларыбызны хакъын бере элле. Хакъын да бере элле, келир джылгъа аланы себе элле дагъыда. Андан бир талай бир джыл алай турдукъ. Андан сора неме салдыла, аны къойдула да, не эди аты? Мамукъ. Мамукъ, хлопок, мамукъ. О, мамукъ. Мамукъ иги ёсе эди. Чыммагъа. Къалай эдиле ала ёсгенлери, былай, къайсы ёсюмге ушайдыла, ма бизде ёсген? Сёз ючюн, былай кёкюрегинге джете эди кёкенлери. Бутакълары, бутакълы. Ма былай, бу роза немеле барла да, кёкенли роза. Алачамы элле? Алача элле, ну, чыгъанагъы заты джокъ эди. Чыгъанагъы джокъму? Джокъ эди. Ма былай чыммагъакъ. Уллу, уллу. Бишсе, мамукъ салынып, ариу. Машалла. А къаллай бир заманнга бише эди мамукъ а? Да мамукъ да, къайдам, аны мен алдарыкъма тюзюн. Ну, 1-2 айгъа бише болур эди, 2-3 айгъа. О, о, о. Бишмегени, бишмегени, Къозапай дейдиле анга. Къалай? Къозапай. Озапай? Къозапай. Немелери, бишмегенлени отдельно джыйылды. А ол бишгенле уа высший сорт, къумач, зат, ма бу. Да кийим, хлопок кийимле къалай сыйгъа санала эди. А бусагъатда уа нефтден этилген къумачла бла айланабыз. Алай эди. Бир да миллет къарыу да алгъан эди. Кёп адам да ёлген эди. Ма аны бир сорайым деп тура эдим. Ачлыкъдан ёлгенле болгъанмы элле келгенлеринде? Болгъан эди, болгъан. Къарачайла не? Ой, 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 ой. Эм артында. Кесинг кёрген кёзюнг бла бир айт. О, кёзюм бла, ма, неме, бастырыргъа, асыраргъа. Адам табылмай. Адам табылмай, сабийле. Сабийле барып, къабыр къалай болгъанын ол сагъатда кёргенме. Сабийле барып, кёзлери чибин басып. Ой, ёлюклени. О, сора алай биз тартып-тартып, юч-тёрт сабий бир адамны тартып барып, алай къабырны къатына салсакъ, уллула да келип, ананы ары салып. Не бла тарта эдигиз? Тюбюне не сала эдигиз ёлюкню? Къолугъуз бла тартып ёлюкню, ах, ах, ах. Билеклеринден тутуп. Къоркъмай да къалай эте эдигиз алай? Да энди джашау этдире. Кёп адам къырылгъан эди, бир да кёп адам. Андан карточкала берген элле. Карточкала берселе, анга ётмекле бере элле. Ётмекле ала эдик. Ашагъан да эте эдик. Ашагъаныбыздан артыгъын базаргъа элтип сатхан эте эдик. Супият, ну, ма былай ауушханла дейсе, сени ананг ишлеген адам болур эди. Ауушханланы да былай алып къарасанг, ачлыкъдан ауушханланы. Къалай кёресе сен аланы, не ючюн? Вот не ючюн? Сен, ананг, сен джашаргъа тырмашхансыз, ишлегенсиз. Бир къауумла ишлеялмаймы къалгъанла? Аурупму ишлемегенле, ёлюпмю? Ауруп, ауруп. Ауруп, тюрлю ауруула бар элле да. Аягъынгы ма былай салсанг, асыры иссиде, тюпле, аягъынгы тюбю хыппилле болуп къала эди. Иссиден, джерни иссилигинден. Ах, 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 ах. Ма алай. А суугъу да, къыш суугъу да къой. Ачы сууукъла, ой, ой, ой. Ючюй эди аякъларыбыз. Алай бла анам баргъанлай, юйден узакъ болмай, кирпичный завод бар эди. Кирпич эте эди. Кирпич эте эди. Ананг кирпич ишлеп. О, кирпич ишлеп тура эди. Мен да анга болуша эдим. Кече, только кече ишлей эди. Кюндюз иссиден ишлеялмай эди. Кюндюз школума бара эдим. Къазакъ школму эди, орус школму эди? О, уллу школ. Къазакъ тилдеми бара эди школ, тил? Орусда? Орусча? Айтама, бизде къазакъ джокъ эди. Орус тили, къуру орус тили. И неме, немса тилден да. Немса тилден да бере элле. О, немса тилден да. Немсала болур элле анда да. Кёчгюнчю, сюргюнчюле ала да. О, ала да бизнича. Андан сора кёп адам къырылды. Къалгъан адам. Ол ауруудан къырылып баргъанла. Ауруудан. Къаллай ауруула, тиф болуп. Исси хауаны кётюрелмей. Исси хауаны кётюрелмей. Барып, сыртда урлап, клеверни, клеверчик урлап келип, аны ашап, О, кёбюп. Андан кёп да кёбюп. Ой, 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 ой. Аны бла къырылгъан элле. Ол да биринчи джыл болгъанды да, ол барысы да. Биринчи джыл. Хо, биринчи джыл. Артда уа, артда хар ким да ишлеген да этип, баш да этип, алай къырылгъан да азыракъ болду. Къалай ишлейле, сабийле да ишлейле, сёз ючюн, былай сюеги, джилиги аз болуп, сюекчиги болгъанлагъа рабочий карточкала да алып. А ол не затды рабочий карточка? Бир ангылатчы бизге. Анда ётмегинги, затынгы берип. Ол карточка бла не? Ишлегенинге кёре. О, ишлегенинге. Трудодень болур элле. О, о. Алай эди. Сора сени бу трудовой стажынга джазылгъанмыла ол джылла? Огъай. Джазылмаймы къалгъанла? Бошлукъ келгенде, охахай, кетдик деб, не трудовойум джокъ, не затым джокъ. Алсакъ а, бек алыргъа мадарыбыз бар эди. Сёз ючюн. Ашыкъдыгъыз да джуртугъузгъа деб. Ашыкъдыкъ да. Къууанчлы бир болдукъ да. Къалай эшитген эдигиз ол кюнню, бир айт, миллетни хапарын, анангы былай состояниягъыздан бир хапар айт. Эки адам бир джерде болсала, ючюнчю адам келсе, кёчгюнчюлюкден не хапар? Кёчгюнчюлюкден не хапар деб бир-бирине, бир-бирине. Ызыбызгъа кёчюуден, хы. Сора анамы къарнашы, эгечи, бир мында Киргизияда тура элле. Къалайда тура элле? Люксембургда. Люксембургда, Каспий район. Люксембургда тура элле. Ала бизге эркинлик алыб, миллет кетгинчи, кёчгюнчю бизге эркинлик алыб келиб, келген элле. Машалла, кетерген, э? О, башыбызгъа бош болгъаныбызгъа. Эсинге бир тюшюр, къалай джыйылгъан эдигиз, къайры баргъан эдигиз, къалай баргъан эдигиз? Энди къайтхан джолну да, сюргюнден къайтхан джолну. Андан поезд бла келдик, керти поезд бла келдик да. Къайры? Кантха. Кантха. Тахтаралдан бери Кантха, Киргизиягъа келдик да. Анда уа чюйюндюр ишлей элле. Чюйюндюр ишлей элле, джетинчи классны алайда бошагъанма мен. Ту, машалла, экибиз да бир районда окъугъанбыз. Мен да Кантский район, Красноречка эл деб бар эди. А, Краснореченскийни билеме. Билемисе? Билеме. Мен анда туугъанма. Токъмакъны затында бар. Токъмакъ, андан сора Ивановка, бизден сора, андан сора Токъмакъ. Ту, машалла. Токъмакъда окъугъанма медучилищеде. Вот. Сора биз да немеде, Фрунзеге чюйюндюр ишлей эдик да, шекер бере элле. Ту, машалла. Фрунзеге ненча, 15 километр эди расстояние. Аларгъа элтиб, шекерибизни сата эдик. Ачхалы болуб, ту, машалла. Ма алай. Киргизия, сёз ючюн, Тахтаралдан эсе, джумушагъыракъ эди хауасы. Джумушакъ, иги эди. Къуру чюйюндюр бишириб ашаб турсала да. Ну, бизни район, ма бу Фрунзадан Токъмакъгъа дери, ол Кавказны хауасына, Кавказны табигъатына ушайды. Ол курорт дейиш, къалай, Исси-Гатайш, ол таула, ол къачхачла, къып-къызыл болуб таула, эсингдемиди ол таула? Эсимдеди. Къалай кёргенинг биринчи кере? Сёз ючюн, анда Тахтаралда гардош джокъ эди. Гардош битмей эди. Тауба, тауба. Узакъ джерледе, тау джерлеринде бите эди, конечно. А биз болгъан джерде джокъ эди. Сора бери келгенликде ол гардош да бите, зат да бите. Кавказча эди, аламат эди. Ну, иссисине исси джетмей, суугъуна сууукъ джетмей, алай эди. Юйле да ишледик. Юйле да ишледик. Ту, машалла. Чюйюндюрде уллу адамла бла, ауурлукълары болгъан, декретге кетгенлени орнуна чюйюндюрде ишлеб тургъанма. Сен? Ненча джылынгда энчи болуб былай? Да энди джетинчи классда. А, мен да ма ишлегенме ол заманларымда. Джетинчи классда. Андан сора 2, 3 джыл, 3 джыл турдукъ. Андан сора энди, ше, давай Кавказгъа кетейик, болду деб. Юйлерибизни затын да сатдыкъ. Кавказгъа кетиу деб, Кавказгъа малларыбызны да алыб келген эдик. Охо, машалла. Малларыбыз, ийнеклерибиз, къоюбуз, затыбыз, барысын ала да бир вагонлада. Биз да бир вагон, башха вагонлада. Алай. Ненча кюн бара эдигиз джолда ары, эсингдемиди? Бери да ненча кюннге келдигиз, ма ол вагонла бла? Алдарыкъ. Алдарыкъмыса? Бир 14 кюнню уа баргъансыз да, джарым айны. Ой, энди аны не, андан кёб. Даже андан кёбмю кёрюнеди? Андан келе, джолну энди Москвагъа джете-джете, анамы эгечини эри, Добай, ол энди немеде, эшелонлада бармайыкъ, Москвагъа къайтайыкъ. Москвадан, къайдам, кюйюз, одеял, зат. Ала барады, молодец. Джол хакъыбыз къайтарча, къайтарча. Къара ол акъыл сёзге. Барайыкъ деб, андан скорый поездге миниб, Москвагъа келдик. А адамларыбыз а эшелон бла бери Кавказгъа кетген. Алайда бир ыйыкъда турдукъ, бир сау ыйыкъны. Туруб, очередьге сюелиб, кюйюзге, ма бу кюйюзню, затны да. Бу кюйюзню да ол сагъатдамы алгъанса, бир кёргюзейим. Москвадан келген кюйюзге бир къарагъыз. Кёчгюнчюлюкню заманындан, кёчгюнчюлюк да демейим, ну, къайтхан, сюргюнден къайтхан. Ма бу кюйюз алыннган. Къара, ту машалла. Аллай бир джыл, ненча джыл уже. Аллах, Аллах. Ту машалла. Да. Андан келсек, келдик. Бек кёб затла сатыб алыб келиб, немеле, кружевала болгъан къыйырлары, аллай къумачла алдыкъ. Аладан печ керегиме затха, терезе джабыу, орун джабыу, джастыкъ тышла. И пододеяльникле. Ма алай этген эди анам, тикген эди. Ананг кимледен эди? Анам Айбазладан эди. Айбазладан? О. Машалла. Кимни джаш къызы? Айбазланы Мырзабекни къызы. Мырзабекни къызы. О. Машалла. О, Джёгетейде, Эски Джёгетейде. Алай. Андан сора бери кёчюб келгенден сора да чюйюндюр ишлей элле. Анда, Джёгетей джанында? О, чюйюндюр ишлей элле да, мен да джюрюйме чюйюндюрге. Анамы тёрт киеую бар эди. Тёртюсю да хаман бир джерде тургъан болмаса, адамлары бла турмагъандыла. Айбазлары бла, Айбазлары бла турлукъбуз биз анда. Къыйын заманлада да Айбазлары бла тургъанбыз. Энтда Айбазлары бла тургъанбыз, турлукъбуз деб. Машалла. Ма алай тургъандыла. Артда окъургъа кирдим 59-чу джыл. 59-чу къайры киргенинг? Педучилищеге. А, сен анда окъугъанса, не, Джёгетейде? О. Ха. Педучилище ол Къарачай шахардамы эди? Огъай, Черкесскеде. Черкесскеде, ха. О, республикада, анда эди. И къайда ишлеб башладынг окъуб бошагъанынгда? Окъуб бошагъанымда бери нёгерчиклериме, мен кесими да махтаб къояйым, иги окъугъаным себебли, Машалла. Меннге сайлау берген элле. А, ол сагъатда алай эди, хо. О, сайлау берген элле. Сюйсенг Ючкекенде, сюйсенг Джёгетей аягъында деб неме этиб тургъанлай. Нёгерчиклерим. Нени сайладынг? Чыгъыб келелле, джылаб-джылаб. Не болгъан? Бизни Марагъа, Марагъа, Марагъа ийгендиле. Деб. Таулагъа сюймей керек. Ким биледи? Билмейле да. О, сора Семенледен, Важныйде. Семенледен Харшымны къызы Мадина деб. Общежитие, 4 джылны общежитие, Советская улицада. Алай тургъанбыз, экибизни орундукъларыбыз бир джерде эди да. Бир кече мени орундугъумда джата эди, бир кече аны орундугъунда. Сора ол алай джылаб чыгъады да, былай-былай. Мен энди къайры барлыкъма мен сенсиз, дейди да. Джылама, дейме, бир мадар этейик. Хубийладан, Чапайда джашай эди. Хубийладан бир къызчыкъ. Аны да Марагъа ийген элле. Алай айтама, энди сен Джёгетей аягъында мени орнума къал, мен муну бла ары барайым, дейме да. Аллах, Аллах, кёремисе ол тенгликни кёлюне джетерге излеб. Алай этиб келебиз. Джолда, джолда, быллай джолла бар элле. Поворотла. Бир машина кючден ётген бир джолчукъла, чегетни ичинде. Келебиз, неме этебиз. Тёрт къыз болду. Тёрт къыз болубму келесиз бери? О. Биринчи устазла болуб. Не, или бармы элле устазла ол сагъатда? О, бирге окъугъанла. Айбалыланы Шогъайны къызы. Бирибиз, айтама, Семенланы Харшимни, Важныйни къызы. Мен эсем алай. Алай-алай келебиз да, ма арада сен кёрген, ишлеб тебирейбиз. Ишлеб тебирейбиз. Къайсы школ эди? Ма буму эди, былайда? Огъай, бу артда болгъандан санда ары. А, анда тюбюнде. О, алайда ол школда. Мен, биз ма былайда филиал, Борамны тюбюнде юй барды, филиал. Анда элни къыйырында да бар эди. Сабий кёб эди. Сора мен бу филиалда ишлейме. Филиалда ишлейме да. А къайда джашай эдинг да? Къайры? А, тёрт къызчыкъ да, тёртюбюз да анда, ол уллу школда, алайда бир комнатачыкъ берген эдиле. Школну ичинде комнатачыкъмы берген эдиле сизге? Анда джашай эдик. Аны бла алай джашаб, мында юйдегили болдукъ. Ха, вот баш ингенден бир хапар айт. Къалай танышханбыз, дечи? Ол немса тилден окъута эди. Немса тилден? Немса тилден и музыкадан. И музыкадан? Сокъгъанмы эте эди? Окъутхан эте эди. А, согъа билеми эди музыкадан? О. Ноталаны билиб, ту, машалла. Аты ким эди, бир айт, Аллах ючюн? Бархозов Ислам Ибрагимович. Ту, машалла. Джырлай да болур эди ол. О, алай эди, джырламай эди, джырлаучу менем. Сен, ол согъуб, сен джырлаб. О. Пианинодамы согъа эди? Огъай, аккордеон, баян. Ту, машалла. Неме, мандолина. Ох, ох, ох. Аллай музыкант болгъан сора не? А джокъмула сизде видеола, аны сокъгъанлары иш? Видеола. Огъай, огъай. Не? Огъай. Джокъмула? Ай, ха, ха. Джокъду. Да ол махтауду, къалай махтауду элге. Бир джыл. Къалай танышхан эдигиз, бир айт, хапар айт. Да, ол да. Аллах алай буюргъан болур эди. Тёрт къыздан сени сайлагъан. Ол мени, ол Айбазланы Шогъайны къызын да, аны тенги физика, математикадан окъута эди. Ол марачы эди, ол марадан эди. Карачаевскийде бошагъан эди. Ол да анга неме этди. Андан Мадина тура турду да, Мадина, биз алай юйдегили болгъанлыкъда, ары кеслерине кетди. Кетсе, мен, бизникин неме эди. Андан сора къагъытларын джарашдыргъан эди да, немеде, военная, краснознаменная имени Ленина военная академияда окъуду. Ким? Эр кишим. А, Бархозов. Ол Бархозов университетни немеде, Нальчикде бошаб келген эди, биринчи выпуск. Сора ол академиягъа киреди, ол къайда эди ол академия? Москвада. Ма ары киргенди. Окъуб бошадымы? Ол военный переводчик болгъан эди. Аллах, Аллах, машалла. Китаблары бар да турады. Китабланы чыгъаргъанды? Огъай, ол китабланы переводить этиб, неме этиб. А, энди ангыладым. Сора аны немеге дейдиле. Мени сабийле да, эки сабий да туугъан эди. Энди анга неме дейле. Не заты? А, Германиягъа. Германиягъа иерге дейле да, Москвадан. А мен а ауур эм, экинчи сабийден, биринчи сабийден огъуна ауур эм. Сора тамадалары меннге звонить этеди. Былай-былай. Академиядан аны неме этгенбиз Германиягъа. Сизни эркинлигигизни, кесигизни барлыгъыгъызны излейбиз. Экигизни да анда да ишлериксиз, а мында бир джылда, бир джылны айлыкъларыгъыз къалыб турлукъду. Джыйылыб отпускагъа келсегиз, ол джыл кетгенден сора отпускагъа келсегиз, мында ол ачхагъызны да аллыкъсыз деб неме этеди. Сора мен да билеме да, сагъыш этеме да. Не болабыз, не къалабыз? Тюзюн айтайым, Байдымат. Айт, айт, айт. Не болабыз, не къалабыз? Ачха шу Германиягъа да барыб айланмайыкъ да, деб, огъай, меннге врачла положениенг, неме, ауур болгъан заманынгда машинада, затда чайкъалыргъа джарамайды дегендиле деб, тамадасындан айтама. Алай айтсам да, бек неме затдан къуру къаласыз. Энтда бир сагъыш этигиз, дейди. Огъай, мен этиб бошагъанма. Сагъыш этер затым джокъду, дейме да. Сора келеди бу да. Келеди, не этерик эди? Келиб ишлейди биягъыланы ишинде. Мен да ишлейме. Алай эте тургъанлай, немеге, Карачаевскийден, институтдан мунга вызов иелле. Институтда ишлесин деб. Преподаватель болуб. Немса тилден. Немса тилден. Сау джылны хапары болмай турады. Урусов эди ол сагъатда неме, ректор. Сора сау джылны хапары болмай турады. Ол письмону, телеграмманы атасы алыб, энди кетсе, кетиб къаллыкъды деб. Атасы бермей тургъан джашырыб. О, бермей тургъан. Сора сау джылдан къалай эсе да, конференциягъа баргъан сагъатыбызда неме этеди ол, неме этеди, Бархоз улу, саумуса, дейди. Мен да къатындаман, саума. Да сау джылны сакъладым мен сеннге орунну. Былай-былай телеграммала да, письмола да ийиб турдум. Не хо, не огъай, бир джууаб келмеди, дейди. Андан да мен алмагъанма, дейди. Келиб, келсе, атасына айтады. Ма былай-былай айтханды. Не, келгенмиди, дейди. Келген эди, кетиб къаласыз деб къоркъуб, мен асыраб тургъанма, дейди да береди сора. Да энди не этерикбиз? Барсам, неме этсем, ёсюб тургъан, келген тёлюге джарарыкъ эди. Окъургъа саллыкъ эм, окъутурукъ эм, дейди. Да энди этгенме алай гюнахлы иш, дейди да, алай этиб джашай, джашай турдукъ. Бир кюн неме этиб, уже юч сабий бар эди. Юч сабий бар эди. Неме этсек, окъутуб бошаб, энди чете тебреселе сабийле. Юч адам келиб, это школа, дейди. Да, школа, дейме. Соргъанбыз да, былайын кёргюзгендиле деб. Айтсала, да, у нас занятия кончились, дейме. Мы видим, мы из Москвы, дейди. Пожалуйста, если можно, мы дадим срезы по русскому языку и по математике, дейди. Ну, пожалуйста, дейме, олтуртама, окъуйма. Сора джазыб этиб бошагъандан сора кесигиз проверить этигиз, дейме. Къатларына затха бармайма, ма да кенгде. Сора результатла бир тройка болады. Къалгъаны 4, 5 болады да къалады. Сабийледе. Андан «Вы через 2 недели ждите грамоту», — дейле. «А ещё через 2 недели ждите награду», — дейле. Тамаша. Айтханларыча айтама да, алай келеди, келеди. И айтханларыча кёп да турмай, орден «Знак почёта» келди. Машалла, алгъышлайма. Ол биринчи орденинг не? «Знак почёта». Къайсынчы джыл алгъан эдинг аны? 80-чи джыл. 80-чи джыл, машалла. 80-чи. Союзну заманында. Мында Черкесскеде вручать этген эдиле. Георгадзе къол салып, ол эди ол сагъатда неме этген, тамада. Просвещениени курировать этген Георгадзе. Сора биргеме да, биргеме ишлеген Марачы, Мамчуева Любовь Назировна деп. Ма бусагъатда эгечи да ишлейди, биринчи ученицам ол эди. Мамчуева неме, Раиса Назировна. Высший немеси, къуру бешлеге окъуй эди. Ту, машалла, акъыл токъмакъ. Немеди. Биринчи категориясы да бар, экинчи, высший категориясы бар, гран-при да алып, алай. Супият эгечим, сени къолунгда, сени къолунгда аллай бир сабий окъуду. Сен, уаллахи, къалай айтайым, ну, выпуск, ненча джыл болады ишлегенинг ма, ненча джыл башлагъан? Ишлегеним. Стажынг? 43 джылны. 43 джыл ишлединг, не, устаз болуп. Непрерывный стаж. Непрерывный стаж. О, 43 джыл. Ну, гитче класслада неме, биз айлыгъыбыз аз эди да. Подрабатывать этейим, аны джаздырыргъа, стажыма джаздырыргъа башым джетмей къалады. Эй, вот айлыкъ, айып этме соргъаныма, айлыкъгъа, ма бу къартлыкъ айлыкъмы дейим, ишлеген айлыгъынгы къаллай бир ма бусагъатда кърал сеннге къайтаргъан, ол ишлеген пенсиянг? Энди къошула, къошула, къошула. Не? 23 минг алама. Да олай. Джукъ да тюлдю, былай алып къарасанг, ну, Аллахха шукур. Ну, Аллахха шукур, ол да игиди. Ну, ол ишлегенинге кёре, джылынга кёре, билмейме. Сёзден, машаллах санга. Айлыкъдан да иги, айлыкъдан да багъалы, ачха да игиди, игиди да дейсе. Ну, ол аталаны, аналаны разылыкълары, разылыкълары меннге болгъандан да игиди. Игиди. Сора? Ма ол окъутхан сабийлерим, оноучула да болгъандыла, баш да болгъандыла. Бюгюн-бюгече да, сёз ючюн: «Соня Якубовна, ненге болушайыкъ? Не этесе, къалайса, саулугъунг къалай?» — демей, салам айтмай, узакъда болгъанла да, бири да неме этмегенди. Сау къаллыкъла, адеплиле, машаллах. Адеплиле, намыслыла. Сёз ючюн, башха элдеча зар иннетлери джокъду марачыланы. Машаллах. Ишлейди, этеди. Машаллах. А ишлемей, сен сыртынгдан тюшюп турсанг, сеннге ким не береди? Энди мен, сени орусча Соня дейле, не? А тюз атынг Супият. Супият. Супият эгечим, ненча сабийинг барды? Энди аладан да бир хапар айтчы. Ненча сабий ёсдюрдюнг энди? Тёрт къызым бар эди. Тёрт къызым, ием арты джаш. Ту, машаллах. Беш къыз болду юйленип. Тёрт къызынг беш болду. Беш бала болду да, ол бешни эки къызым ауушхандыла. Ой, Аллах рахмат этсин, джаным. Бирин кесим окъутдум, 8 джылында ауушханды. Къуру бешлеге окъуй эди. О, анам, ауругъанмы этген эди? Огъай, къарнашым операция этген эди джёгетей аягъында, аны кёре барама десем, тишин ургъан эди. Ой, Аллах. А гитчем, Гитчем, джыл бла бир ай болуб. Кёммеден. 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 Ансы эки къызым бла джашайма, Аллахха шукур. Энди ма сени баш иенги ызы бла устазлыкъны сайлагъан балаларынг бармыла, не туудукъларынг? Бардыла. Кимлелле ала? Уллу къызым. Уллу къызынг не ишлейди, къайда ишлейди? Софья. Черкесскеде джашайды. Ол юч институтну бошагъан. Юч институтну? Ючню. Киевский иностранныйни. Ма, атасыча. Къайсы тил? Атасыча. Ингилиз, эмса? Немецкий. Атасы. Андан филологический, Карачаевскийде. И дагъыда Карачаевскийде юридическийни бошагъан. Ту, машалла, и не ишлейди бусагъатда? Юрист болуб ишлеб, Черкесскеде. Пенсиягъамы чыкъгъанды? А, пенсиягъа алай чыкъгъанды. Ту, машалла. Юйдегиси уллу, сора игимиди, ашхымыды юйдегиси? О, бир къызы бар. Ну, экинчиге баргъанды да ол. Бир къызы бар. Машалла. Ол къызы Москвада Московский государственный университет это, китайского языка. Тоба, тоба, тоба. Ай, ю. Анда окъуйду. Ту, машалла. Окъуйму турады бусагъатда? Окъуй турады, ол къызы. Мен да бир 10 сёз билеме къытайча. А, неме уа, не затды аты, экинчи къызынг а? Не ишлейди? Экинчи къызым педучилищени бошагъанды. Джамиля. И педфакны мында, Карачаевскийде. Ишлегенмиди устаз болуб? Ишлеген, ишлеб. Къайда? Мында, Марада. Марада? Уллу къызым да Марада ишлеб, алай кетген. Машаллах, машаллах. Алай. Юйленнген болур, къызны юсюнден, юйлениб, къайда джашайды бусагъатда экинчи къызынг? Экинчи къызым Сарытюзде джашайды. Сарытюздемиди, кимледеди? Джазалада. Джазаладамыды? Сабийчиклери? Къызы бла джашы. Ту, машалла, ту, машалла. Английскийге киргенди тогъуз классдан. Ту, машалла. Черкесскийде. Сизни ызыгъыз бла, баш иенг бла, сени ызынг бла баралла. Бешлеге окъуйду, джашы тогъузунчу классха бара. Ту, машалла. Энди ма сюйген джашчыгъынгдан бир хапар айт. Ол багъалатхан келинчигингден да къызымча сюеме дегенинг. Айтчы хапар. Не айтайым? Айтыб. Ну, Аллах. Эм гитченгмиди джашынг сабийледе? Эм гитче. Ту, машалла. Алтынчыкъ. Эм гитче, 40. Аты къалайды? Иосиф. Иосиф. Нек атадынг алай дейме. Ким атагъан эди аны? Атасы. Нек атадынг, муслиман ат атамай дейме. Энди кесибиз атаб бара эдик. Сабийлеге атла, кишини да неме этдирирге унамай эди. Да, Сталинча болса дедим, дейди. Сора Сталинча болмагъанын, асыры джумушакъ болгъанына къарадым да, хоть Кобзонча болса, джырлаучу десем, а ол андан да пилах. Да. Айыу къулакъларына да басхан болур эди. Ну, джашны эси бир тегин эди. Гитче класслада кесим окъутханма. Ма былай аузунгдан чыкъгъанны китабха, затха неме этмей эди. Къараб айланмай эди. Къараб айланмай эди. Аузунгдан чыкъды. Айтды. Ма ол башында къалды. Уллу класслада да ма алай къуру бешлеге окъугъанды ол да. Къалай билим алгъанды? Сен да, сен да давай, эгечлери джабышдыла. Биз окъуб, сен былаймы къаллыкъса, деб неме этгенлеринде, сора былай къарады да: «Эгечлерим, джанларым, болгъан да оноучула, окъуучула болсакъ, малгъа къараргъа да адам керекди да». Вау, машаллах. Деб, ту, машаллах. Окъумайма мен, окъудум, 11 классны бошадым, бешлеге бошадым. Машаллах. Атама-анама болушургъа керекме деб, андан ары окъургъа унамай къойду. Машаллах, къолун тутарыгъым, къучакъларыгъым, атама, анама деб къатыгъыздан кетмейин, кёремисе аны? Иосифни. Муну кёре баргъанда. Энди тохта, келинни муну деб, келинни айтаса? Кимледен келин? Келиним. Аты къалай? Сюйюнчладан Людмила. Султановна. Султановна? Къайсы элден? Джёгетей аягъындан. А Азамат джууукъмуду былагъа? Или башхаламыды? Джетеди. Джетемиле? Анасы Тебуладан. Сизге ким, Тебуладан анасы. Ким тапды сизге келинликни? Келинликни джууукъларыбыз, тенглерибиз. Махтадыла, не, быллай къызчыкъ. Махтадыла. А не деб махтай элле? Да, иги сабийди. Сеннге, къызларынга, эки къызынга ючюнчю къыз боллукъду. Эгеч боллукъду дегенле. Кётюргюч боллукъду деб махтадыла. Атасын танымай эм, анасын иги таный эм. Ана джанын. Сора муну иебиз. Къалай барады? Барады кёрюрге, тенги бла кёрюрге барады да. Андан келеди. Мама, дейди. Ата хаманда айта эди: «Менден джашырсагъыз да, анагъыздан джашырмагъыз». Машалла. Ортагъа келечи керек тюлдю бизге ючюнчю. Анагъызгъа айтсагъыз, анагъыз меннге айтырыкъды. Сиз разыгъа, биз да разы боллукъбуз. Машалла. Деб неме этеди. А элде уа айтханла, элибизде кёб элле, кёб элле къызланы. Неме, джууукъ джетмеген джокъ эди. Джууукъ джетмеген джокъ эди. Сора ата алай айта эди: «Джети атагъа дери джууукъ джетгеннге къатышырыкъ тюлме», деб ма алай. Сора келди джаш, келди, «Мама, — дейди, — не, джаратдым», дейди. Машалла. Энди къызланы ий да, къызла да кёрсюнле, алай айтханма, дейди, ма кеси деген къатын да. Мен джаш заманымда айланнган да этгенме, джер-джерин да кёргенме. Эллени, шахарланы да кёргенме. Джаш айтады. Джаш айтады. Айтханды мынга. Энди мен ол джашлыкъдан чыкъгъанма. Марада турлукъ эсенг, мен атам бла анамы къоюб джукъгъа кетерик тюлме. Атам, анам бла турлукъма. Марада турлукъ эсенг, мен разыма сеннге, дегенди мынга. Санларым зызылдадыла ол акъыллы сёзлеге. Ненча джаш аталарын, аналарын къоюб, орус шахарлада айланалла, джашауларын анда ашыра. Ма алай айтханды, ма алдасам, кеси къатын да. Бу да айтханды. Сора айтханды, турлукъ эсенг Марада, деген. Марада турлукъ эсенг, мен сеннге разыма, деген. Сора? Алай айтса, турлукъма, сен тургъан джерде турлукъма, деген. Ана уа болгъан адамларыбызны таныйды. Мен да таныйма бу ана джанын муну. Алай таныб, сора келдик, келтирдик. Бу келгенден сора 4 ай джашагъанды атабыз. О, къуру 4 ай не? Бала туудукъчугъун да кёрмейми къалгъанды? Огъай, кёрмеген. Энди джашда ненча бала? Ол заманда бу больницада недоношенный болуб, биринчи туудукъчугъун. Анда болгъанды. Ата кёрмегенди, алайда недоношенный болуб. Къайсы джылда болгъан эди ол? Биринчи. А? 19-й год. 20 апреля. Сора бу, андан сора Аллаху Тагъала ма муну буюрду, бу балачыгъымы, бу туудукъчугъуму. Дунияда Аллах, сеннге минг шукур дейме. Меннге ол балачыкъны буюрдунг эсенг, бердинг эсе. Мёлекле сакълагъан балачыгъым деб неме этеме. Аллай чыкъды. Машалла, машалла. Да. Къууандым. Ма алай джашайбыз. Бу да айтханымча, джукъгъа да кетмейди, джукъгъа да бармайды. Турады мында. На колени садит. Бар, бар. Ой, уяла, уяла. Повернись другой стороной. Боком встань туда, пожалуйста. Ну, ма алай джангыдан. Энди меннге да бир къара, сау бол, джаным. Сау бол, къайын ананга, ма былай иги анангча кёрюп, анангча сыйын кёргенинге Аллах разы болсун санга, келин. Машаллах. Юйдегингден къууан сен да. Ту, машаллах, къууандым. 4 джыл джашайды. 4 джыл. Ту, машаллах. Къуру 4 джыл джокъ. Я Аллах, 40 джыл джашап, бир-бирине гъырмыр эте башласынла 40 джылдан сора. Бусагъатда уа татлы джаманчыкълары, машаллах. Юйдегингден къууан, джаным, Супият. Бек сюйдюм сени бла ушакъ этгеними, джашауну юсюнден да хапар айтдынг. Энди ма бу урчукъ ийиргенингден да бир айт, къаллай пайда келтиреди ма бу урчукъ? Сагъышланы джояды, къолларынгы ишлетеди, заманны ашыртады. Айтчы. Заманны да ашыртады, сагъышынг да кетеди. Кюнюнг да къалай кетгенин да билмейсе. Ту, машаллах, ту, машаллах. Урчукъну ийиреме. Къачандан бери ийиресе урчукъ? Ёмюрюм. Ёмюрюнг. О, чындай да этеме, кёлек да этеме, сёз ючюн, энди аланы къойгъанма. Урчукъ ийиреме, къызлагъа береме, келиннге, ючюсюне юлешдим. Была чындайла да этелле. Сатсала, кимге берелле ачхасын? Кёслерине. Ах, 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 процентле ала тур. Керек тюлдю, керек тюлдю. Меннге ала къууаннган болдула. Ту, машаллах, ту, машаллах. Да, бек къууандым мен да. Аллах юйдегингден къууандырсын кёп джылланы. Миллетде джюрюген сёзюнг алайды: бизни Супиятыбыз, бизни деп, аллай акъылманды, аллай ишлеген, ишленнген тиширыуду деп. Ма иш этип сеннге келгеним, бек къууандым. Энди бир-бирибизни эртдеден былай кёрген да болурбуз. Мен да келгенем школагъызгъа, мында да, тюбюнде да выступать да этгенем. Ну, алай болса да, былай эсимде къалмагъан сыфат. Ну, ауазынг былай танышча болгъанма, къууаннганма. Сен да мени танып, ой, Байдымат, келдинг деп къууаннганынга къууандым. Аллах саулукъ берсин, джаным. Алайда джастыкъчыкъ бар. Ма бучукъ? Огъай. Ма бу? О. Ма джашауумда сабий кюнюмден тебреп. Тохта, ма бучукъну айтчы, мындан хапарчыкъ. Ма быланы. Ким тикгенди бу? Кесим, кесим вышивать этеме. Охо, кесинг вышивать, ма былай тутчу, тюз. Кесинг тигесе ма бу гюллени, не? Рауза гюллени. Крестлени, крестлени. Крестлени? О, балгъа. Къачан этгенсе ма бу джастыкъчыкъны? Ма бусагъатда. Кёп бери. Ту, машалла, ту, машалла. Къаллай бир заманнга ма бу джастыкъчыкъны, къаллай бир заманнга этгенсе? Ну, эки ыйыкъгъа. Эки ыйыкъгъа этесе, не? Къаллай бир тёзюм керекди, не, Супият? Кёреме. Къур болайым санга. Ма бу розачыкъланы болгарский крест, двойной крест дейле. А ол не сёздю, болгарский крест? А ещё къаллай крест болады? Неме, тюз крест ма, неме, крестчикле этип бараса, ма бу тёгерекни, бу кокка, немелени, чапракъланы, ма бу. Тоба, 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 тоба. А ма была бери кёбюп чыкъгъанча болурчу, болгарский крест, аны ючюн была дагъыда бир крест этеди. Ма алай, ха. Ма алай. Ма бюгюн-бюгече да сёз ючюн этерикме. Аны айтханынг ишлерге керекди, эринмейин, не? Олтуруп турмайын. Къолларынг сау болгъан сагъатда ишлеп тургъа керекди. Иш аурууланы къыстайды ишлеген. Алай, сагъышынг кетеди. Сагъышынг кетеди, нерванг. Алайды, джанынга болайым, не? Аллах разы болсун. Джашауунг ма бу розача, ма бу розачыкъча чагъып турсун сени. Сау бол, джаным. Сау бол. Биз аурумайбыз экибиз да, бизни сютге бермегиз. Ансы кинода кёрсек, маскасыз алай-былай дейле да. Кёп джаша, джанынга болайым. Анамы тансыкъладым, ма былай сенича урчукъ къолумдан тюшмей эди. Юч кере прививаться этгенме, мени да къоркъар джерим джокъ. Па сени. Сау бол. Сау бол, джаным, сау бол. Ма алай. Аллах разы болсун, сау бол.